Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam. Buat masa ini saya tinggal di Johor, Kluang. Dan selamat menyertai program saya yang buat masa ini saya sedang memuat naik buku saya yang kedua, level 2. Kesemuanya 40 bab. Dan ini level 1, kesemuanya 38 bab. Level 1 semua dalam bahasa Inggeris. Tetapi level 2, bahagian penerangan saya menggunakan dua bahasa, iaitu bahasa Melayu dan bahasa Inggeris untuk membuat penerangan. Dan ini atas permintaan subscriber dan pembeli-pembeli saya, terutamanya yang membeli buku tahap 1, level 1. Jadi saya pun bersetujulah level 2 buat dalam dua bahasa. Jadi sekarang pun kita sudah sampai ke bab ke-34, video 1. Jadi seterusnya bab ke-34 level 2 dan kita akan maju ke lesson 35. Jadi kesemuanya kandungan buku ini ada 40 bab, kesemuanya 40 bab. Semua jenis grammar, tata bahasa 40 bab. Dan saya rasa 40 bab itu kita kira agak lengkap. Sebab saya rasa kalau semua grammar, jenis-jenis grammar, saya rasa tidak lebih daripada 50 juga. Jadi yang level 2 saya pun sudah sampai ke bab 40 bab. Maksudnya agak lengkap buku ini. Dan sekarang saya pun sudah menghabiskan separuh level 3. Okey. Moga-moga saya boleh menghabiskannya dalam masa yang terdekat, supaya dapat menerbit buku saya yang ketiga. Semua grammar juga, ya. Dan jikalau kalian bertanya apakah perbezaan di antara level 1 dan level 2 yang buat masa ini saya ada, sebenarnya kalau kita cakap perbezaan hanya satu, perbezaannya ialah tahap. Level 2 lebih susah daripada level 1. Level 3 lebih susah daripada level 2. Tetapi sukatannya sama. Sukatan. Maksudnya apa yang harus kita pelajari. Level 1, level 2 sama juga. Mesti belajar articles. Mulai darjah 4 sekolah rendah, kita sudah mendedahkan murid-murid sekolah ke articles, contohnya and, the, bagaimana menggunakan conjunctions, and, but, so, because, bagaimana menggunakan agreement, am, is, are, was, were, has, have, had, do, does, did. Ini semua dipanggil agreement. Dan prepositions, in, on, under, over, for, from. So sebenarnya dari darjah 4 sampai ke sekolah menengah, sampai ke universiti, sampai ke masa kita bekerja, semua ini harus kita tahu. Sebab itu setiap buku yang saya terbitkan itu memang sama, hanya lebih sedikit. Contohnya level 1 38 bab, level 2 40 bab. Jadi level 3 besar kemungkinan saya belum fikir dengan mendalam lagi, tetapi pasti akan mungkin lebih 2 bab begitu. Sebab tidak banyak, tidak sampai 50 pun. Sekarang pun sudah 40, level 2 sahaja. Jadi agak lengkap lah bagi saya. Dan untuk level 3 saya balik ke 100% bahasa Inggeris, sebab yang membeli buku saya dan sekarang yang menyertai program saya level 2 ini, memang saya rasa waktu kita sampai ke bab ke-40, saya rasa kalian pun sudah sangat pandai.
dan amat memahami penerangan apa yang saya mengajar. Jadi seterusnya kalau semua dalam bahasa Inggris pun saya rasa okey juga, sudah okey. Tak payah lagi buat penerangan dalam dua bahasa, sebab saya rasa 40 bab ini amat berfaedah, bermanfaat kepada kalian. Jadi sekarang izinkan saya untuk mengajar lesson 34 video 1, yaitu question words. Bahasa Melayu pun ada question words juga. Contohnya siapa, apa, bagaimana, bila, di mana, dan sebagainya. So, kalau kita tengok exercise 1, kita hanya boleh lihat dua perkataan. Yang pertama who, yang kedua which. Jadi penggunaan. Kalau who pasti digunakan untuk orang, siapa maksudnya. Dan jikalau which, ya digunakan untuk benda dan binatang itu sahaja. Exercise 1, okay? So biar saya membaca. Exercise 1. Who went to the staff room just now? Siapa pergi ke bilik guru tadi? So siapa? Number 2. Which of these belts do you want to buy? Di sini which untuk benda, tapi maksudnya yang mana? Yang tali pinggang yang mana kamu ingin membeli? Jadi yang mana? Untuk benda, untuk binatang kita gunakan which. Who wants to go to the library with me? Siapa? Siapa ingin pergi ke perpustakaan dengan saya? Jadi kita gunakan who, maksudnya siapa. Seterusnya, number 4. Who is the cleverest girl in your class? Who is the cleverest student in your class? Student itu orang. Kalau orang kita gunakan who untuk bermaksud siapa. Siapakah pelajar yang paling pintar dalam kelas kamu? Number 5. Which of these novels is the most interesting? Novel itu buku. Jadi itu benda. Kalau benda kita gunakan which. Number 6. Who can help me to carry this box to the classroom? Who? Orang. Siapa boleh membantu saya mengangkat kotak ini ke bilik guru? Jadi orang. Number 7. Which cat belongs to Mina? Kucing. Kucing itu binatang. Kalau binatang kita gunakan which. Benda pun gunakan which. Jadi kucing yang mana kepunyaan Mina? Number 9. Number 9. Who? Who lives in that big house on top of the hill? Lives. Lives maksudnya tinggal. Jadi siapa yang tinggal di rumah di atas bukit itu? Jadi siapa? Kalau siapa kita gunakan who. Jadi bagi saya kan yang penting kita tahu who itu bermaksud siapa. Jadi dia digunakan khusus untuk orang. Kemudian which maksudnya yang mana, atau saya rasa yang mana paling tepat lah kan. Ya, yang mana. Yang mana tapi dia digunakan untuk benda, untuk binatang. Okay? Exercise 2. Fill in the blanks with whom or whose. Sebenarnya whom, nombor 1, nombor 2. Whom maksudnya siapa juga. Tetapi ada sedikit perbezaan who dan whom. Biasanya kita gunakan whom, maksudnya siapa. Tapi dia lebih miring kepada digunakan dalam keadaan formal, lebih formal. Gunakan whom, terutama dalam penulisan. Dan waktu kita menulis, biasanya kalau whom, di belakang ada sendi kata. Saya harap saya betul lah sendi kata.
contohnya dengan, contohnya dalam, contohnya untuk. Jadi di hujung ada with atau by atau for atau from. So kita gunakan whom. Oke? Kalau who itu maksudnya siapa sahaja, dan ayatnya di ujung sekali ayatnya biasanya kita tidak menggunakan with, by, for, from, about. Kita tidak gunakan itu. Oke? So kamu dengarlah, kalian dengarlah exercise 2. Whom do you want to go shopping with? Whom do you want to go shopping with? Di hujung sekali ada with. Jadi siapa kamu pergi shopping dengan? Jadi yang dengan itulah, itu adalah kita panggil tip untuk memberitahu kita, kita gunakan whom. Whom itu secara rasmi, lebih rasmi, dan digunakan khusus untuk penulisannya. Kalau kita cakap, apakah perbezaan di antara whom dan who? Sebenarnya who pun tidak salah. Contohnya, who do you go shopping with? Tidak salah juga. Tidak salah. So, sama maksud, hanya waktu kita menggunakan whom, yang lebih rasmi lah. So, jadi penulisan kita gunakan whom. Biasanya pertuturan kita terus who saja. Jarang sekali kita waktu bertutur kita cakap whom untuk menggantikan who. Jarang sekali. Okay? Number 2. Whom juga. Whom shall I discuss the problem with? Again, di hujung sekali ada with, dengan. Jadi kita waktu menulis kita menggunakan whom. Okay? Siapa akan saya membincangkan masalah dengan? Di hujung sekali dengan tanda soal sudah. Okay? Dan number 3. Number 3 di sini. Whose. Whose maksudnya siapa punya. So whose bicycle did you borrow? Siapa punya bicycle kamu meminjam? Number 4. Sama juga, siapa punya. Whose rabbit is eating the carrot? So siapa punya arnab sedang makan lobak merah? Okay? And number 5. Whom, siapa. Whom was the principal talking to? Tengok hujung perkataan to. For, from, about, by, with. Maka kita tetaplah tulis whom. Tapi jikalau kamu tulis who, saya tidak boleh cakap salah juga. Betul juga. Hanya seperti saya cakap, who itu lebih luas. Bercakap, menulis, okey. Tapi whom lebih miring kepada penulisan secara rasmi. Whom. Okey. Sekarang kita ke number 5. Whom was the principal talking to? Hujung sekali ada to. Siapakah pengetua sedang bercakap dengan? Kepada, bercakap dengan, sekali lagi ya. Siapa sedang pengetua bercakap kepada atau ke to. Number 6. Whose, siapa punya. Whose calculator is that on the table? Siapa punya calculator di atas meja? Number 7. Whom, siapa atau siapakah. So whom did Mr. Eng have dinner with? Again, with di belakang sekali, hujung sekali. Siapa Mr. Eng makan malam dengan? Okey, dengan, kepada, oleh, kita gunakan whom, lebih daripada who. Number 8. Whose, siapa punya. Whose sister is working as a clerk in that office? Siapa punya kakak atau adik perempuan sedang bekerja sebagai kerani di pejabat itu? Siapa punya? And the last one. Siapa? Siapakah?
Whom did you buy these mangoes from? Tengok di hujung sekali. To, with, for, from, by. Belakang. To, hujung sekali. So kita boleh tahu, pastilah kita gunakan whom. So siapa kamu membeli mangga-mangga ini daripada? Dan tanda soal. Okay. Exercise 3. Fill in the blanks with what, when. When dulu. What, when, where. What, apa. When, bila. Where, di mana. Okay. So number 1 to number 10. Number 1. What is your grandfather eating? A bowl of porridge. Jawapan sudah diberi. Semangkok bubur nasi. Jadi apakah datuk kamu sedang makan? Jadi jawapannya semangkok bubur nasi. Number 2. Where, di mana? Where does Amina live? In Taman Desa. Di mana Amina tinggal? Di Taman Desa. Jadi tempat kita gunakan where, di mana atau di manakah. Okay. Number 3. What? What is the time now? Jawapan 8 o'clock. Jadi what is the time maksudnya, kalau bahasa Melayu pukul berapa? Pukul berapa sekarang? Tapi English apakah masa sekarang? Saya teruslah menterjemah, lebih senang untuk memahami ya. Number 4. When, bila. When are the students visiting the museum? In November. Masa sudah diberi, jawapan sudah diberi pada bulan November, jadi bila. Okay? Bilakah pelajar-pelajar akan melawat museum? Number 5. What? Apa? Apakah? What is your favorite food? Chicken rice. Apakah makanan yang paling kamu sukai? Nasi ayam. Apakah? Number 6. Here. Bila. When is Khalid's birthday? On 24 July. Bila. Bila hari jadi Khalid, atau bilakah? Jadi jawapan sudah diberi. 24 Julai. And number 7. Mana? Atau di sini ke manakah? Where are you going? To the bakery. Ke mana kamu pergi? Ke kedai roti. Number 8. What? Apakah? What does your kitten like to drink? Milk. Apakah anak kucing kamu suka minum susu? And number 9. Di manakah? Where is the best place to have a meal? Warung Pak Man. Jadi di mana? Di manakah tempat terbaik untuk makan? Warung Pak Man. Number 10. Apa? What? What is your uncle's occupation? A mechanic. Apakah pekerjaan pakcik kamu? Mechanic. So apakah? So kita pun sudah habis 3 latihan, kesemuanya 28 soalan. Seterusnya video yang kedua, exercise 4, 5, and 6. Ada 3 lagi latihan seperti ini. Dan masanya pun seperti ini juga, lebih kurang 20 menit. Sebab itu saya tidak akan sambung dengan exercise 4, 5, 6. Itu kita tunggu video yang seterusnya. Tengok keadaan. Jikalau esok saya ada masa, saya akan memuat naik. Lesson 34 part 2. Biasanya hari Jumaat, hari Sabtu,
saya amat sibuk, amat. Jadi tengok keadaan lah. Jikalau saya tidak terlalu sibuk dan tidak terlalu banyak kerja, saya akan memuat naik lesson 34 part 2. Tetapi kalau saya terlampau banyak kerja, ada banyak urusan, sebab saya dah banyak kelas hari Jumaat, sebab saya sekarang tinggal di Johor, dan di Johor hari Jumaat dan Sabtu itu cuti untuk belajar, cuti untuk urusan kerajaan. Jadi saya sendiri mengajar tuition dalam pusat tuition saya. Jadi Jumaat, sebab pelajar tidak pergi sekolah, mereka suka memilih Jumaat untuk datang untuk tuition. Sebab itu Jumaat saya ada banyak kelas, Sabtu banyak kelas, tapi Ahad ada banyak kelas. Tetapi awal sedikitlah saya boleh berhenti mengajar. Berhenti mengajar maksudnya kelas yang terakhir itu tidak begitu lewat lah. So tengoklah keadaan. Okay? So seperti biasa, jikalau ingin membeli buku saya, jikalau ingin belajar pertutoran, pergi ke TikTok atau Instagram saya, ada alamat akaun saya. Dan sebelum ini juga saya pernah memberitahu kalian bahawa saya ingin macam mana cakap ya, saya ingin menggembara, explore. Saya ingin saya berminat lah, katakan begitu, pergi ke tempat lain, jalan-jalan sambil mengajar. Jadi jikalau di tempat kamu atau kamu sendiri ada menganjurkan kelas dan inginkan saya untuk ke sana mengajar, saya cakap okey, saya boleh. Saya ada niat untuk pergi ke tempat-tempat, merata-rata tempat untuk memberi kursus pendek, kursus intensif courses. So jikalau kamu ada menganjurkan sebarang kursus, sama ada pelajar atau kaki tangan atau orang yang bekerja, dan kamu ada satu kelas, bolehlah WhatsApp kepada saya dan kita boleh tentukan masa dan saya akan pergi ke tempat kamu untuk mengajar. Memang pelajar mesti cukup orang, dan memang saya mengenakan yuran juga. Waktu mengajar, kamu boleh memilih apakah bidang atau aspek yang kamu ingin saya mengajar. Contohnya speaking and listening, ataupun business English, bagaimana menulis email, atau pelajar-pelajar yang ingin belajar penulisan atau grammar ataupun pertuturan. So jikalau kamu ada orang, kamu ada kelas, maksudnya kumpulan orang lah, jangan cakap kelas, ada kumpulan orang yang ingin belajar bahasa Inggris dan ingin meminta saya untuk mengajar, saya boleh pergi ke tempat kamu untuk mengajar. Dan memang yuran dikenakan seperti tadi saya sebut, dan mesti ada cukup orang untuk saya pergi ke sana. Saya rasa saya akan sangat suka, sebab ini minat saya juga. Saya tidak mau sekarang, saya tidak mau diikat di satu tempat lah. Saya boleh bergerak-gerak ke sini sana, sebab tahun ini dan tahun yang akan datang saya tidak begitu sibuk. Jadi saya boleh pergi ke tempat kamu, contohnya pada cuti sekolah, cuti panjang, di mana semua orang pun selesa dan ada masa lapang, bolehlah berhubung dengan saya. Oke, sekian, terima kasih. Sila beri saya like, share dan subscribe, dan kita akan berjumpa. Tengoklah keadaan lesson 34 last video untuk lesson 34, dan kita akan teruskan ke lesson 35 selepas itu. Oke, sekian, terima kasih.